kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tini 13 tarik o sanja jora wo chwng nongni logi wo tongo. Tini ni live je telecast obono thumbnail o to ang ma swikha kaisa khub ekta sensitive word no, phiya tabuk ni o jora wo chwng belai kheno important o topics no koklamo phainani nangkha. Tini chini logi wo tongo, chwng tabuk jehetu Bir Chandra Monu South Tripura o phaijak, borom gwnang Khonoram Reang. Belai kheno talented khoroksa borok, chwng bini thani silainai sangrongma. Sangrongma mwtai tamungwi khainani nang, tamungwi palaijak, abono twiwi, aboni yagulo norok thumbnail o nukkhuna takhuksong bukhuksong, chwng kisa uansugwi babiwi cholilainani nangkha. O jorao aboni bagwino chwng kaisa belai kheno important kokno no ma swikha, phaidi chwng lachilaiyano, phaidi chwng swrwnglaiyano, obono twiwino tinini special koklam. Hwnkhe ta puila o chini sir Khonoram Reang no belai belai kheno khapang kuthungni hamjakmung tei khulumung yapharo. Sir khulumkha, tinini koklam panda o lamsok. Hwnkhe tabuk sir nono swngna muchungma hwnkhe, sal kisa swkang belai kheno hohom dodom khaiwi, hohom dodom khaiwi palaijak kha sangrongma mwtai. Chwng bo live telecast khaipaikha, a jaga o kwbangma borok phaijak, chwng cover khaikha abono, aboni bisingtwi khaiwi duniani borok nuknani mankha je Bir Chandra Monu kami amchaio belai kheno sangrongma mwtaino hohom dodom khe palaijago, khulumjago bubagra Pradyot Kishore Manikya bo a dino phai sokpaijak, bo bo nangkukmani koklamno salangkha, borom gwnang Tribal Welfare Minister bo phaikha, tei kwbangma phaikha. Tripura hasteni mung gwnang leader rok, dopha hamkrai samung tangnai rok, tei o amchaini kwbangma borok rok. Haikhe chwng tabuk silainai, rangchakni takhuksong bukhuksong, norok paiyasak jora tei nai tongnani koinai, chwng tini Bir Chandra Monu South Tripura o phai sokpaijak. Jotono no lamsogo Bir Chandra Monu South Tripura ni joto lukurokno tei Tripura o tongnai joto nai tongnai chwngno jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo lamsogo. Sir no koinai sangrong mwtaino, sangrongma mwtaino twiwi chwngno sai khwnarnani bagwi puila bwkhago. Takhuksong bukhuksong norok chayawi naitongni most important topics no twiwi ang discussion khainai tinini live stream o. Sir no koinai sangrongma mwtaino twiwi puila chwngno sai khwnarna bagwi. Jotono bari bari khe hambai ebong kha kaham khakchangma yaphai ou. Bishesh kore tini 13/9/2024 bo sarui kaham o ang puila no chini takhu totha TMB channel ni je sara Tripura berai ye chini dopha ni baoh ye, chini jonojati ni baoh ye, chini Tiprasa ni baoh ye bung bibhinno area o thanng ye bibhinno khobor rao collection khe ou, bibhinno chini jonojati rao ba Tiprasa rao bibhinno durbugo, bibhinno somosya klái tongmo rao no bung tuisa ou. Abo ni baoh ye ang aini bektigoto pokkho theke ebong chini bo Bru Songrongma Mthoh ni pokkho theke chini takhuk TMB channel ni je reporter ba je bono berai ye samung tang tongnai, bono bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou. Mung khai Bidison Debbarma. Takhuk Bibison Debbarma, ang bini bumung asole hothat khe ang samai ang thangkha. Jai hok, bono ang special babe chini bkha ni kha kaham yaphai ou ebong Isor ama Songrongma no bini dirgayu, susto sobol ebong bo chini dopha ni samung bung kaham khe tangmai ni ongthou, abo ang Isor no prarthona khe ou. Jai hok, bo ano khub kaham topic ekta ano bung sung ha, ebong bo ni bepar o ang chesta khe nai, chini Songrongma mano hing ya, Songrongma tma mi achai, ebong Reang othoba Bru ni bai ama Songrongma ni somporko tma, abo somporke ang sa nai. Ekebare khub oti prachin, jei matro Bru othoba Reang rao prithibi yo jormo ong ye, prithibi yo chung Reang rao achai ha, ba Reang rao chung rao ekta panji, ekta bongso, ekta jati ba ekta somaj ni jokhon achai ha, abo theke no chung Songrongma mtai no chung Reang bolte chung Songrongma puja khe ou. Abo bo sotto je ek kale wo chini Reang bolte no Hindu ba Sonaton chung joto no puja parbon khe ou. Chung Reang rao sudu dev devi no ya, bibhinno natural mphang ktor no pho puja khe ou, toibu ktor no pho puja khe ou, hathái no pho puja khe ou, ang bai chung dev devi thaoh ye chung bibhinno natural no pho, prakritik no pho no chung puja parbon khe ou. Abo ni sing yo chung bo Bru, bo Songrongma Devi no khe, bo Songrongma mtai no khe chini Kulo Devi hingmo ni ekta ortho khe bo chung Bru rao je matro prithibi yo chung ro jormo grohon khe khe, chung ro achai khe, chung ekta suddhikoron khe ye chini kau bai jeta chung hingmo abu simo. Abo chrai ekjon nobo jatok jatika achai hing khe, ba chini chrai achai hing khe, chung bro no abu si ou. Abu si pho chini ama Songrongma no chung bung no khlum ye bung no puja khe se, tarpore chung suddhikoron khe ye ba abu si ou. Tarpore jokhon chung torha lauha, jubok ong ha, sikhla ong ha, aphuh chung ekta bibaho bondhon ong ou, kailai ou, broi la ou, broi tla la ou. Abo dei khe ong phuh bo chung bo ama Songrongma no puja khe ye se, tarpore chung chini bibaho onusthan ba kailai panda sompurno khe ou. Pasapasi jokhon chini brouh achai khe waiha ma thoi nai, bardhokyo ong kha hing khe to, chung achai khe to ma thoi ou. Abo somoi pho chung abo no Isor ama Songrongma no chung puja khe ye, nouh kthar khe ye, tarpor se chung suddho khe ou. Abo ni baoh ye chung ek kothai chung sa ou, chini Songrongma Devi, chini Kulo Devi, chini Bru dopha ni Kulo Devi. Bo chung se Isan Chandra rajyo, raja, chini Isan Chandra Manikya Bahadur Joydeb rajotto khemo Tripura rajyo wo. Aphuh theke Tripura ni rajdhani yo totha Agartala wo raja chini Reang rao ni baoh ye Songrongma ni je chini devi no aro sthapon khe ye chung aro bung chung no chini Bru Reang dopha ni khe ye brao no aokchai ba pujari niyog khe ye chung aro Agartala wo puja khe tong. Kintu kalokrome, mane oitihasik bhabe abo aste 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 chini Reang rao theke kma thanng ha, ebo abo puja parbon khenai krung thanng ha. Chini Reang rao oitihasik bhabe Reang theke tre onnanno somprodayo rupantor ong thanng ha, onnanno somprodayo chung aro hahpai thanng ha. Abo bo chini puja parbon pho kroi kha, ebong chini mondir ba abo chini Songrongma ni Kulo Devi no, abo bini bigroho rao no chung Reang rao tre kuno abo dei khe response khe mai nai kroi ba abo dei khe porichorcha khe mai nai kroi ong thanng ha. Jai hok, khub dukkher bepar, abo chung dirgho din chini yak theke kma thanng ha, ebong chini bongsodhor rao, chini gyani guni bidyojon rao, rajnitibid, tarpore chini, nini sikkhabid rao, uccho sikkhito rao, protistito rao, abo no bibhinno rokom bhabe chung abo no kuno, mane response mai ya thanng ha, chini yak ni abo kma thanng ha, oitihasik bhabe kma thanng ha. Pasapasi abo ni pore wo chung ekta chini bo otibo soityo kau je chini Reang ni ba Bru dopha ni ba Reang ni jara sikkhito, uccho sikkhito rao, mane sasa chung conversion ongpai ye dormantor ong thanng ha. Jara uccho sikkhito rao, jara gyani rao, guni rao dormantor ong thanng baoh ye chini asol je chini itihas, asol je chini otit, abo rao aste aste chini yak ni kma pai thanng ha. Abo baoh ye chung bo chini ama Songrongma je Agartala wo tong ou, Agartala wo je aboro Maharaj chung no rimo tong ou, abo kintu chini thing yo ekebare, chini thing yo kuno mote chini thing yo kuno prokash ong ya, abo ni thing yo chini kuno proman kroi ong thanng ha. Kintu Isor ama bini kripa bai, ama Songrongma hlongmo bai, ama Songrongma naikhlaimo bai, chung 1996 sono kuno na kuno krome ekta boi mela wo chung, ekta boi mela sotto ekta boi yo chung mai ha tma Songrongma kahini ba Songrongma atmojiboni hing jokhon soi yagmo mai ha. Abo soi yagmo mai khe chung abo boi no pai lalai ha. Pai ye chung abo no pore khe chung sa mai ha je ama Songrongma, mane otito totha chini Isan Chandra Manikya raja ni amol wo chung abo chini Reang rao no abo no puse ou, Reang rao no puja khe ou, ebong Agartala chini raja no chini Isor ama Songrongma bo ye aro ha rimo tong ou. Abo dei khe chung jokhon boi yo mai ha, Erpore chung 1996 somoy no chung ekta prothomo chung committee khelai ha Reang rao, je aboro chung eko 1996 sono chung Songrongma Seba Committee hing ye satjon tui ye chung prothom ekta committee chung formation khe ha, khalai ha, committee khe ha. Ebong Erpore chung abo ni kisa todarok khe naiha, abo ba gboi de, abo kuno sotto ghotona de, abo boi yo jeta maimo, aro dag number, khotiyan number, motamuti ekta soiyamo tong aboro, boro zaga se akhe tong ou, ei tong ou, sei tong ou hing ye. Abo nai khe chung aste aste nai nai mi, abo ni je reality, abo je kokboi, abo chini thing yo chung settlement office wo chung bibhinno land record rao review khe pai nai khe, chung abo rao se sottota mai ha. Maimo ni pore chung abo no restoration ba abo ha no uddar khe man bo ye chung chesta khelai ja ha. Kintu apho chung prothomo chini thing registration kroi, chini bo ekta organization ni ekta registration kroi khe sorkar chung no kuno response khe ya. Abo ni bo ye chung erpore 1996 ni bo Songrongma Seba Committee hing khemo thik 2004 wo khe chung ekta registration la ha, ebong Bru Songrongma Mthoh hing ye chung ekta registration khe ha 2004 wo. Erpore chung bibhinno somoye bibhinno bhabe chini abo land record tui ye, bibhinno rokom government bai theke suru khe ye, bibhinno revenue department theke suru khe ye, bibhinno office rao chung jogajog khe mi. Ses porjonto chini je abo chung ha chung no uddar khe nungthou hing ye chung jeba je documents rao maimo, abo chini bo ekta jothesto ekta documents ong ha, ebong abo documents no tui ye chung chini abo ha no restoration bai ye bibhinno khani chung tha, kintu chung prothome kuno response mai ya. Ses porjonto chung abo kuno thaoh ya, je prai no chung office lai so bibhinno rokom persuasion khe ou, bibhinno rokom thanng ou, ebong bishesh kore chini todaninton taoh wo sorgiyo Maharaj, chini Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur, ebong taoh wo bortoman Rajmata Bibu Devi, brao ni sohayota bai chung taohsa ebong bishesh kore Sohodev Korta, chung no bishesh kore bhabe chung no poth prodorshok hisabe, lama phrungmo hisabe chung no guidance khe ha. Abo onusare chung tini Revenue Minister totha chini Chief Minister jemon Manik Sarkar theke suru khe ye, Bamfront Sarkar amolo chung bibhinno rokom persuasion khe ye, thik 2012 wo chung no ekta chung prostab ri ha je abo chini je ha, ama Songrongma ni jeta ha, abo khe chini town hall songlogno, town hall samo, ebong taoh wo bortoman abo Uma Maheshwari Mondir, abo brao onnai bhabe, behaini bhabe abo no dokhol khe tong ou. Ebong aboro ekkani 6 gonda ha, Songrongma ba Sotrangima hing ye, Songrongma oblique Sotrangima hing ye, abo bini mmung wo record tong ou, ebong already abo Manik ko Nripen Chakraborty jokhon 1978 son no phai phuh wo, abo no illegal bhabe, abo no brao 99 bosor bo ye, abo brao no lease ri khui ha. Abo bo ye abo ha no restoration bo ye, abo ha no pherao bo ye chung bar bar persuasion khe ha, kintu ses porjonto government sa, jehetu bo to deed ong tong ha, bo le 99 bosor bo ye lease ong tong ha, abo bo ye chung nrao no taoh le bolong le pherao ri mai ya, tobe nrao alternative ba, mane, sapekhe, mane, nrao ni ha, asol ha jeta nrao no restoration ya ha ni skang, nrao kma nai, kma sa hing khe chung, abo todaninton DM saheb tong aphuh wo, IAS officer, taoh bung chini Tribal Welfare Department ni secretary hisabe tong ou taoh bung, abo bung bai, aphuh bung DM, aphuh bung bai salai ye, bung no chung, thik ase, chung jehetu taoh wo nrao jodi se kuno government ni procedure tongmo ba, chung no abo ha taoh wo hand over khe mai ya khe, chung no Agartala wo 1 acre ha, chung no, mane abo sapekhe chung no allotment ma ri nai. Allotment ma ri nai hing ye bung bai agreement onglai ha, kau salai ha, government pho no mane response ri ha. Abo dei khe khem poro onek kai kosto khe ye, onek khuja khujir por, onek kisu pore chung prothomo Chanmari yo chung no 2012 wo chung no ekkani 5 gonda suakani ha allotment ri ha. Abo pho onek mane bada bigno ha, bibhinno apotti phai ha, je aro kuno chung no premium ri di, nini 65 lokho, 70 lokho rang ri di, tarpor nono allotment ri nai. Chung khe sa ha, chung no 65 taka pho yanmani kuno ability kroi. Chung le boro le without premium jodi se nang chung no allotment ri khe bo chung la nai, lamai nai, akhe chung le bo no premium ri le chung le lamai ya. Ses porjonto abo dei khe file tana tani ong le, file chala chala ong le, ses porjonto chung no abo suakani ha, aro Chanmari yo allotment ri ha. Allotment mai phi ja, maimo ni pore chung je abo thaoh ya, thaoh ya khe chung tma khe phi ya, je abo no, jehetu chung bai agreement ongmo to arai kani, 1 acre. Khe suakani se ri ya kho mane point 50 se chung no ri ya kho, te point 50 chung no ri ni ongthou. Abo dei khe onek dabi dawa khelai phi ya. Erpore just 2018 chini bo election ni, Bidhan Sabha election ni prak muhurte chung no tre suakani ako Balukatila hing ou, ta abo chini ILS hospital, abo ni tola lungra, abo ekdom road songlogno, abo te chung no suakani yaphi jaha allotment remiya. Khe taoh bortoman wo chung Bru Songrongma Mthoh rao aro 2.5 kani ha allotment mai jaha. Bo joto chini sara Tripura ni Bru dopha rao, Bru rao chung no nangkhruh jaha, Bru rao chung no sahajyo khe ha, ebong bibhinno officer rao, bibhinno dopha ni, bishesh kore Tripuri community theke shuru khe ye, jemon Khotriyo somaj chung no onek sahajyo sohayota khe ha, bhalo bhalo uccho sikkhito rao chung no sohayota khe ha. Abo ni baoh ye chung Bru, Reang dopha, Bru, ba totha Bru Songrongma Mthoh joto ni thing kritoggo ebong badito. Pasapasi chung abo maipai por khe chung je chinta dhara khe ha je 1996 son theke chung puja khe phai ou. Er pore chung choung ha je bono ekta state level puja khe nai hing ye chung state je siddhanto la ha, er pore chini songothon pho no bare rao, bare rao, ta bortoman wo chini sara Tripura wo chung jekhane sekhane, jekhane jekhane Reang dominate tongmo, pa zaga no chini Reang Bru Songrongma Mthoh hing ye chung achai ri ha, ebong pa zaga no chini boktobrindo tongja ou. Abo brao ni sohayoto bai chung state level khelai ha, khedei khedei, taklai chini bo 23tomo state level chung puja khelai ha. Pasapasi chung abo jokhon state level puja khe ha, chung state government no demand khe ha je chung no bo state level Songrongma puja ni baoh ye ekdin chung no sorkari chuti ghosona ma ri nai. Are chung rajyo sorkar no dirghodin dabi khe ha, ebong goto bosor, ager bosor theke chung bo 4 bosor skang theke chung ADC government no pho no sa ha, ebong chung khub subhagyo, ebong chini bagra, bo Tripura ha ni bagra, ta Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, bung no bini thing yo chung bari bari kritoggo, bari bari badito, ebong chung bini baoh ye mosto chini sorman mai ha, chung chini sara Tripura wo chung no sni ha je ADC government chung no bo Songrongma puja ni baoh ye, state level Songrongma puja ni baoh ye chung no chuti declare ri ha. Bo puja khe phuh ong khe proti bosor Bhadra maso Amabosya sal wo chung bo Songrongma puja ma khe ou. Ma hing khe chini bo itihas tong ou, abo san thanng khe tre otit wo choha thanng nang nai. Chini otit wo chini duari yagma, chini Longkati hing ekjon exorcist hingmo jeta chung duari, bung directly sorasori bung Isor bai mane jogajog tong ou, dhyan khemo bai bung asuh bini shokti tong ou. Aphuh wo onek soto soto bosor purbe wo aphuh ekta sara rajyo wo ekta khora ong ha, poristiti chaya ong ha, ebong mai mui kuno utponno ong ya, huh ha ma khe ya, bibhinno rokom phosol tosol kroi kha, pasapasi bsa, jemon hingsro januar, jemon bsa khri thanng mi, bsa bang thanng mi, nini nouh ni posu pokhi rao to drao ya, erpore brouh no pho no akromon khe ha. Aphuh joto brouh trahi trahi rao mane bekhe chung bono thanngphi ya nai, bekhe tma khe phi ya nai pho, aphuh chini Reang ni duari yagma ekjon mohila Longkati hing nai, bung toposyar madhyome, bung kothor dhyan madhyome bung no sa ha je nrao Bhadra maso Amabosya sal wo nrao Songrongma puja khe di, Songrongma puja khe khe nrao ni bo bsa khrimo pho bondo ong nai, ebong watoi phai nai, nrao ni phosol ham thanng nai. Jokhon bung abo dei khe ahban khe ha, ahban khe paimo por khe joto chini brouh jara Reang dopha tongnai rao, bung no abo dei khe puja khe ma siddhanto lalai ha, ebong je chini itihas tong ou, kau taoh pho no houhgra rao sapaimo tong ou, chung pho je salai ou, je bo chini duari Longkati bung chini bo bera khe ye, nini chini bo moitu no bera khe ye, ha ni bsa khe taoh ye, aro abo moitu bera bsing yo no abo rao no taoh ye choh ha. Ebong bung sa ha, je tini bang bo je bo murti, bsa ni murti rao no jerokom ro bera wo boddo khe tong dei, joto ro jongol wo, jo pahar porbot wo joto bsa tongnai rao, bodei khe no aboddo ma tongnai. Ebong tini mai ye hingsro brao chini brouh rao ni upor tongmai ya, posu pokhi ni upor phongmai ya, abo dei khe bung chini murti taoh ye, ha ni murti khe taoh ye puja khemo ni poro abo kroi kha ong thanng ha, hingsro januar kroi kha, tre abo bsa ni utpat pho no bondo ong thanng ha, ebong pasapasi bhalo phosol utponno ong ha, loge loge watoi phai ha, ebong chini phosol digun babe aphuh ong thanng ha, abo ni por khe tre kuno chini houh ni jum chas ni kuno begat ong ya ong thanng ha. Abo ni baoh ye chung oitihasik babe chung bo Bhadra mas Amaboisa wo chung bo Songrongma puja ma khe ou, Isor ni mmung wo chung khe ja ou. Abo ye chung ADC government chung no jehetu suti ghosona ri ha, takle bai khe 3 bosor chung automatically chung suti mai ha, taoh pho rajyo sorkar kintu chung no suti taoh pho no ri ya khou. Rinai rinai chung no bar bar sa ha, proti bosor oro prothom chini mukhyamantri Biplab Deb tong pho oro phai ye hajar hajar bhokto brindo ni buskang sa ha, obosyoi Songrongma puja ni baoh ye chung holiday ghosona khe nai, suti ghosona khe nai. Kintu odapori chung mai ya, erpore taoh bortoman Professor Doctor Manik Saha bung pho no chini ro puja wo phai ha, bung pho no commitment khe na, thik ache, obosyoi chung bo nrao ni suti ghosona obosyoi khe nai. Kintu taoh porjonto chung chini rao deprive, chung bonchito, chung taoh pho no suti ghosona mai ya khou. Taklai hoito chini Doctor Professor Manik Saha ba totha chini mukhyamantri, taklai ro chini thing yo nini phaimai ya, phaimani karon nrao joto si ou, taklai to ekebare dongsatok ekta bonna ong ha, mane sara Tripura bepi chung ekta affected ong ha, ebong natural calamity FIS ba abo dei khe chung ong ha, sara Tripura chung khoi khoti ong ha, abo ni bo bung phaimai ya. Tobe sorkar ni protinidhi hisabe yo chini jonojati montri totha jonojati doptor ni montri Bromnang Bikash Debbarma sir bung ro chini ko puja wo phai ja ou, ebong bung taklai pho no kau laruh ha je chung aboro chini bo puja, sorry, chini puja ni je suti ghosona khe ma, abo no bung cabinet no tuisa nai, ebong jahate je bo chini suti ghosona jahate ong man bo ye bung obosyoi, obosyoi chesta khe nai hing ye bung ro chung no commitment khe na, abo bo chung sara Tripura ni Reang 4 lokhadik chung taoh wo bortoman wo tong ou, abo 4 lokhadik Reang chung sorkar, Tripura sorkar ni poro asosto, biswosto, chung khathoi ou, chung asa khe ou je chung no mane khub bhalo ya mani sohosai no chung no state level suti ghosona ri ya nai hing ye chung bisoy ba asa khe ou. Pasapasi Bru Songrongma Mthoh sudu abo ha maimo bai, ba bo nouh maimo bai, chung abo no chung no je yamo bai chung abo bai chung thaoh tong ya. Chung aro sa ha je chini Bru rao, sara Tripura ni chini Bru rao, chini Reang rao, taoh wo bortoman wo chung 4 lokhadik tong ou chini sara Tripura wo. Tarpore chung onek gorib hoto doridro brouh tong ja ou, chaya chuya, chini bibhinno rokom remove area, durgom area wo tongnai tong ja ou. Chung taoh wo sasu chung lekha rao pore lai ja ha, ebong pore pho no chini emon chini arthik obosta, rangkho poicha pho kroi ja, abo bo ye Agartala thanng pore no chini pokhe sombhob ya, abo bo ye chung chini jonojati doptor ba chini Reang rao chung ekta siddhanto lalai ha Songrongma Mthoh rao, je abo chini zaga wo chini baoh ye, broi rao baoh ye 100 seated hostel, tla rao baoh ye 100 seated hostel, chini bo PTG doptor theke rang khe ye chung no tang ri ya nung thou, ebong chini bibhinno Reang dopha rao, Bru rao, bibhinno durgom area ni aro Agartala wo chung kuno rokom treatment baoh thanng khe, chikitsa baoh thanng khe, chung kuno tongthai zaga kroi, kuno cháthai zaga kroi, kuno shelter kroi, abo ni baoh ye chung no Bru rest house hing ye chini zaga wo tang ri nung thou hing ye chung no chung dabi khelai ja ou. Abo ekta baro chini todaninton government totha nini Mebar Kumar Jamatia jokhon minister tong phuh wo, motamuti ekta reasonable rang sanction ong ye tangmani prostuti la ye, motamuti ekta bung pathor kai ye abo no matang ready khe pai di amo, abo kuno na kuno karone aboro sorojontro khe ye abo cancel ong thanng ha. Amo taoh chung uchih sorkar ni thing yo juralo babe dabi khe phi ou je chini abo je dabi je chini hostel ebong chini rest house, Bru rest house jate ong ni ong thou hing ye taoh wo chung si ou je abo process ong tong ou, ebong taoh wo PM Jonomon modde bo je jate abo no kuno rokom de khe de khe yagmai ni hing ye abo department chesta khe tong ou. Nischoi chung Bru Songrongma Mthoh ebong sara Tripura ni Bru rao abo no chung chesta ma chalao nai. Pasapasi tre ekta wins ang san chung ou, chung je sara Tripura wo chini Bru Reang rao no ekta chini census khe ma nang thanng ha, ma hing khe bo khub durbhagyo je chung 2010-11 wo joto chini population tongmo, joto chini brouh bangmo, abo se 20-21 o department ni PTG doptor theke je census khemo, khub mane hasyokor bepar ong thanng ha, khub lachima sa ong thanng ha, 50,000 kom thanng ha. 10 bosor wo tre se bari phi ma, abo se 50,000 se brouh kroi kha ong thanng ha. Abo bai chung Bru Songrongma Mantho sokto babe abo no apotti khe, sokto babe chung PTG doptor no juralo babe abedon khe, ebong juralo babe chung brao no sa ya, bo no chini bo chung, chini bo mthoh ni madhyome ebong chung je bo NGO songsthar madhyome, bibhinno NGO songstha tongo chini Reang rao ni, abo rao bo joto sohojogitar madhyome ebong nang department ni brao ni salkhaimo bai brao ni arthik sohayota bai chung no census khe mani subida ri nung thou hing ye chung jokhon sainai jaha, abo khetre wo taoh apatoto census khe mani hing ye pa order ong pai ha, just financial approval ba chini arthik ni rang taoh pho no finance theke approve phai ya kho hing ye chung khna ha. Khibo no chung thanngphai ou, abo finance approve ongpai khe chung mago nai hing ye chung brao, chung no department ni director totha PTG doptor ni director chung no aswas khe ha, ebong chini taoh bortoman no PTG doptor ni je montri, Bromnang Sukla Charan Noatia sir, bung pho no khub cooperate khe ye, chung bai sohojogita khe ye, ebong chini Reang bo ye bung dedicate khe ye, je tangmai man jora tangnai hing ye bung chung no kau ri ou, ebong khub close cooperation ebong liaison khe bo ye chini taoh bortoman je PTGB doptor ni montri Bromnang sir Sukla Charan Noatia no pho chung kha kaham ebong khakchangma yaphai ou, bini sohayota bai chung obossoi obossoi chini bo census pho nung nai, ebong chini construction building theke suru khe ye, chini hostel theke suru khe ye obossoi obossoi chung mai nai, bo chung asabadi. Pasapasi chung ro ekta Reang dopha chung khuboi badito kritoggo je chini ro Mizoram ni sei Mizoram theke chung no onek lanchito bonchito khe nipirito khe ye chini Reang rao no aro ni ruhkhlai ya ha, aro ni Mizoram theke bitaron khe ha, abo brao dirgho onek bochor chini Uttor Tripura brao kuno tongthai kroi, cháthai kroi, ekebare refugee hisabe brao no tong ya ha, kuno upojukto kuno bebosta pho khe ja ya. Abo ni poro chung abo no dabi khelai ou, prai dabi khelai ou, kintu kuno rokom response mai ya, kuno rokom chung abo ni bagoi kuno government subebosta khe ya. Kintu bortoman sorkar totha kendriyo sorkar ebong rajyo sorkar, pasapasi chini Maharaj, chini bagra, bung pho no prochesta khe ya, bo ni bagoi ekta oitihasik ekta chukti ong ye, taoh chini hajar hajar brouh, hajar hajar poribar chini ro Tripura rajyo wo resettlement khe ha, bibhinno zaga wo chini ro Santipara sub division wo phai ha, bibhinno sub division wo no bibhinno zaga wo chini ekta nini resettlement sthan zaga khe ye bibhinno brao no arthik punnobason theke punnobason khe ye, ta brao pho no ro kaham khe no ekta settle onglai ha. Ang bo ye chung kendriyo sorkar, Tripura sorkar ebong chini ha ni bagra totha Maharaj brao no ebong joto tre onnanno doptor rao jara bo ye prochesta khenai joto nangkhruhnai rao no chini mthon pokho theke ebong chini Bru totha Reang dopha theke chung bari khe kha kaham ebong khakchangma yaphai ou. Pasapasi taoh chung tre siphi ou je chini bortoman Bharat sorkar ni nini Pradhan Mantri ekta brao bolisto ekta siddhanto ebong sara Bharat wo je chini PTG hing jara treat khenai rao, jemon ang jototuk ang simon jora sara Bharat borso wo 75 ta jonojati no PTGB hing declare rimo tong ou. Abo brao bo ye PM Jonomon hing jeta brao ekta special scheme je chalona khe ha, je special scheme je brao chalu khe ha, abo ni bo ye chung jothesto, jothesto bari, bari otyonto bhabe chung anandito ebong mosto mosto kha kaha, mosto mosto khakchang ha. Brao taoh wo chung bo scheme madhyome chung no bibhinno rokom nouh theke suru khe ye bibhinno facilities, tini lama, tarpore current, tarpore sastho, sikkha, bibhinno rokom chung je simon jora 13 ta department ro assign khe ye ebong bibhinno subida ni bo ye jara PTGB ni jara klái tongnai rao no, brao no je special bhabe attention riyamo, bo ni bo ye bari bari khe kha kaham ebong khakchangma yaphai ou, ebong sara Tripura wo jara chini Bru ebong Reang dopha rao bo scheme ni somporke joto silai nangnai, joto sathailai nangnai, pasapasi chung ou je bibhinno zaga wo jodi se chini bo scheme ni upor wo jodi se chini Bru dopha ni, Reang dopha ni jodi se maithaimo, jodi se chung no riya khe khe, chung no jodi se bonchito khe khe, chung no jodi se riya khe tong khe, chung no jodi se siya khe tong khe, joto baoh la khe chung bo no protibad khelai nangnai, joto ba khe chung bono sorkar ni sainai nangnai, sudhumatro Reang ya, chini jonojati ni 19ta 20ta je chung somproday tongmo, chung joto kau thang ye, bibhinno rokom o chung kau thang le nangnai. Pasapasi, taoh wo je chini bortoman o, chini chung ro, je chini ha bagra totha raja, chini baoh ye, bo TTAADC theke suru khe ye, je chini je Tiprasa ni baoh ye, jeta bung ekta oitihasik accord khemo, je kendriyo sorkar bai accord khemo, bono taratari bastobayon khe nung thou, chini ro ADC government no, ADC no more power totha rang theke suru khe ye, bibhinno khomota chung brao no ri nung thou, abo ni bepar o pho chung obossoi obossoi joto sochesto ong nai nangnai, sudhumatro kuno dopha ni bepar ya, sara Tripura ni chini Tiprasa ba chung jara 19ta 20ta jonojati jara tongnai rao, ebong abo ni baoh ye chung nischoi chung ekmot ong nai nangnai, chung eke oporer poripurok ong nai nangnai, chung saothai lai nangnai, chini bagra je oitihasik accord khe ha, abo no chung sotospurto bhabe bono support khe ye, bo ni baoh ye chung obossoi obossoi chesta lai nangnai. Pasapasi chung obossoi chung bono ekmot sohmot poson khelai nangnai, je chini ADC onoti bilombe joto chung pisai tongo taoh pho, je chini ADC baire ni jerokom unnoti ongmo, chini ADC bsing yo kuno rokom unnoti taoh pho no nuh ya chung, rang theke suru khe ye bibhinno rokom chung bonchito, lama theke suru khe ye, current theke suru khe ye, chini chasbas theke suru khe ye, bibhinno facility theke chung bonchito, abo ni baoh ye jate bono unnoto theke unnototor khe nang baoh ye proyojoniyo rang jate onoti bilombe chini ADC prosasok rao thing yo ba jothesto rang ri ya nung thou, ebong ADC no more power, direct funding, jate chini population wise jate chung no direct rang ri ya nung thou, ebong administration power ri ya nung thou, ebong recruitment rules no change khe ye, jate directly chung chini ADC government recruitment khe maimo, abo vacant post rao jate create khe maimo, abo dei rao purno khomota chini ADC government ri ya nung thou. Bodei rao bepar wo chung sara Tripura ni joto dopha ni brouh, totha Tiprasa hing jara chung ro Tripura rajyo tongnai rao chung joto sohmot poson khe nangnai. Amo ye chung ro tre kauma thema sanai je chini customary law hing ye ADC government chini jon jan dopha ni ADC government chung no pass khe ye rajyo sorkar no hoih ha. Sudhumatro chung ro si ou je 19ta 20ta chung dopha ni ching yo matro chini takhu rao totha chini Jamatia somproday ni brao no hoito sorkari bhabe mane rajyopal ni approval madhyome ba codification khe ye brao no yaphai ri ha. Kintu baki je chini jonogosti tong kho, je joto somproday tong kho, joto jati tong kho, abo rao ni baoh ye taoh pho no chini customary law pending khe tong ou, tini khnai, tini bibhinno rokom, ADC court, rajyo sorkar court, rajyo sorkar thanng khe ADC chari tong ou, ADC thanng khe rajyo sorkar chari tong ou, bodei khe bol no thela theli ri ye, ro court theke ro court, ro court theke ro court, abo dei khe khe tongmo no, bono chung obossoi obossoi chung birodhita khe nangnai, ebong chini bo chini customary law jate khub expeditely bhabe, khub taratari chung no tuisa ri ya nung thou, abo dei khe chung joto bara khe dabi khe nangnai, ebong chung ro sara Tripura wo joto sithai klai ou, chung Council of Tiprasa Hoda hing ye bibhinno committee ni jara chini chieftain tongnai rao ba somaj odhipoti tongnai rao, chung abo ekta formation khelaimo tong ou. Chung tini joto somaj odhipoti rao kau thanng khe ye chung bo chini jan jan customary law no chung abo no adai khe man bo ye chung kau ma chalai nai, ebong chung dorkar khe rajyopal theke suru khe ye, mukhyamantri theke suru khe ye, chung abo brao bai pho no malai nangnai. Karon chini jodi se customary law tong khe se, chini yakpha tong khe se, chung kuno ain thanngmai ya, adalot thanngmai ya, bichar khe mai ya, chini rang kroi, poicha kroi, court thanng khe, chini jan jan chini traditional je customary tongmo, customary je law tongmo, abo no chung utilize khe ye, abo no chung onusoron khe ye, chung onek settlement khe mai nai, onek mimangsa khe mai nai, onek chung chini court kachari theke chung thanng ya ong nai, bo ni bepar wo chung joto suchar onglai na, hing khe ang bono last wo tre besi san thanng ya, ang joto chini Bru dopha no, chini Bru ni onek gyani, onek guni, onek sikkhito, uccho sikkhito, protistito, uccho protistito tongpai ou. Ang bo ye, chini bo Bru dopha no, chini Reang no, chini bo traditional no, chung bo puja parbon theke suru khe ye, chini bsa hamsi theke suru khe ye, chini traditional dress theke suru khe ye, chini ornaments tornaments theke suru khe ye, chini je kma thanngmo rao no, abono joto revive khe le ma, abono jate uchih chung tuisalai phi ma, bon khetre o jara gyani guni sikkhito rao chungno suggestion ri ni ongthou, chini Bru no tuithe phai ni ongthou, tuithe ni ongthou, lama phnuh phai ni ongthou, sudu chung conversion ong thanng khe, dormantor ong thanng khe, abo bai chung unnoti ong ya, chung jodi se 100 jona ni ching yo 30 jona unnoti ong thanng, 70 jona khe bo tola klái thanng khe, abo ni kuno ortho kroi ong nai. Jata, jara uccho sikkhito rao, jara establish, well establish ong tongnai rao, brong, chung nini ma chaya rao, jara chaya rao no, jara nimno klái tongnaima, downstream o tongnaima rao no, jara lekha mai ya, pora mai ya rao no, abo brao no lama ma phnuh nai, abo brao no buddhi man nai, gyan man nai, bodei khe tuithelai ye, jotro no chung chini agai thanngnai man bai pharo, brao no jothesto chung no sahajyo khe ni ongthou, sudu matro Reang dopha, Bru dopha no ya, chini Tiprasa ni jara sikkhito tongnai rao, jara gyani tongnai rao, brao pho no daityo ebong kortobyo, jan jan somaj no tuisalai nangnai, ebong sudu matro jan jan ya, Tiprasar moddhe kuno dopha jodi se bonchito ong khe, kuno dopha no jodi se nipiron khe khe, kuno dopha no jodi se nirjaton khe tong khe, joto chung kau ba khe chung agai lai phai ye, chung abo dei khe tuinang thanng nangnai. Chini maithai ni khetre wo chung joto kau ba khe chung bono realize khe le nai, chung joto no bono kaham khe salai ye, abo no adai khe le man baoh ye joto sochesto ong nai, bo asa khe ye, bo kchaih ja ye, aini sadharon gyan bai, bono joto sara Tripura ni chini Tiprasa rao no kchaih ja ye, ang aini kau ba songrungma ni kau samo rao no pai di chung. Hing khe, belai kheno important, chwng no message rwlang kha chini sir Khonoram Reang, sir no swngna muchungmani hing khe, tabuk je Tripura haste o kwbangma jati dopha tong tongo, aboni bisingo tabuk ni o present time wng kha, chwng sai mankha 20 tribe tongo tabuk. Hing khe, 20 tribe. Sir, nini lifelong je experience no nai nai khe hing khe, kaisa kaisa jati dopha no tisai tubuna hing khe, bini bagwi tamo tamo special step naha kha hing khe, borok jati dopha kai thang mano no hwnwi nwng mone khai. Tai tumung no obo wngya hing khe, twma twma je developing point rok kwrwi hing khe, kaisa kaisa jati kwma sugwi thangnai, abo twi chance tong, obono twi chwngno kisa sai khna rwdi, please. Hambai, bari khub important ano kau sungha bung. Aini solpo gyan o ang je mchimo o, ekta jati gusti ba ekta somproday no tuisa ni hing khe, abo no brao no development khe ni hing khe, brao ni hing khe chung nangnai sikha, sikha wo bung no agai de nangnai, sastho wo bung no agai de nangnai, kristi wo agai de nangnai, sanskriti wo agai de nangnai, arthik wo agai de nangnai. Bo char pasta jeta chini moulik odhikar. Jemon, chung moulik odhikar hing khe ma sa, ma chung, chini nouh, tarpore sastho, tarpore chanma, bo tinta khe chini moulik odhikar. Bo moulik odhikar sikha, sastho ebong chini bo, borok no jodi se chung no sothik moto khe chung no porichorcha khe khe, sothik moto chung no jodi se unnoyon khe khe, chung kuno mote agai thanngmai ya. Tao pho tongo chini bo 20ta jonojati ni gusti yo khub nogonyo songkha rao pho tongo. Jemon, tao chini Khotriyo somaj prothom population, second khe Reang tongo chung, bodei khe third tongo, Tripura tongo, ba Jamatia tongo, erpore Chakma tongo, abo dei khe chung kromanoi thango, kintu sara Tripura wo matro around 10,000, 15,000, 10 hoite 15,000 ma rao, ebong abo ni kom pho se tongo. Brao rao no le, Korbong rao, Korbong rao, brao no prai se kma pai tha. Onekta jeta nung ano ekta proshno khemo, khub guruttopurno proshno. Bini kristi, bini sanskriti, bini arthik, bini sikha krung thang hang khe abo somproday kma no thanai. Abo ekebare kuno puro, mane poripurok bhabe kuno bebosta la khe abo somproday obossoi bung kma thanai. Ang bo ye, abo bo ye chung chini jara major tongnai rao, majority jara tongnai rao, songkha dikko jara ongnai rao, brao ni daityo ebong kortobyo, jara ekdom nogonyo songkha rao, jara pisiye tongnai somproday no chung joto bung no pho help khe ye tuisa nangnai. Bung le kom ba jemon chakri bakri, education teducation, je kuno bepar o, brao no jodi se chung bodei khe tuisa ya khe, tao jemon competitive, tao je ang ekta kau sanchung ou, je tao competitive bhabe chung merit obosta chung no chakri la ou, merit kroi khe chung chakri mai ya. Kintu ekta gram ni brouh, ar ekta rural ni brouh ebong ekta urban ni brouh. Kuno mote rural ni brouh abo urban ni brouh bai kuno din competition o pai ya. Hing khe rural brouh sob somoi deprive nai. Ebong je brouh ni শিক্ষা ni kuno sujog kroi, সঠিক শিক্ষা ni kuno sujog kroi, jara English medium no pore mai ya, ভালো master ni, ভালো faculty ni thing yo experience lamai ya, ভালো faculty ni thing bung পড়াশোনা ni kuno study ni bini thing sujog kroi, bung competition thanng kuno tike ya. Ang khe bung tma ong janai, গরিব, দরিদ্র, দরিদ্রতম ong thanng nai. Je siya establish পরিবার khe te well establish ong nai, kintu jara poor khe poorest ong thanng nai brao. Abo bo, bon dik dia pho chung অবশ্যই, অবশ্যই চিন্তা khe na nai. শুধুমাত্র merit, শুধুমাত্র bini gyan no jachai khe ye jodi se chung ajang chakri bakri pho chung jodi se appointment khe hing khe, jara একেবারে gram level ni, rural area, eke remote area ni brouh sob somoi deprive ong thanng nai. Abo mo ye bono chung অবশ্যই, অবশ্যই chung attention ri nang nai. Bono chung jara শিক্ষিত, জ্ঞানী, গুণী, সংখ্যায় সংখ্যাধিক্য, abo brouh rao kintu bono অবশ্যই মূল্যায়ন khe nang nai. Belai important rangchak ni takhuk song bukhuk song, norok aswk jora twi nangmani koklam rok no khnanani mankha na, TMB News and Entertainment channel ni tabuk live stream choliwi tongo takhuk song bukhuk song, choyawi nai tongdi, oboni yagulo no belai kheno important topics no tubui ang phai tongo live bo, 8ta somoi obo chengnai tabuk 7:49 wngkha. Rangchak ni takhuk song bukhuk song, phaidi chwng sir ni khukri tai kaisa most important kok silainani bwkhago thanglainai. Sir, nono swngna muchungmani hinkhe, kuno kuno kaisa jati dopha no mwthangwi tlangna hinkhe, a particular kuno jati dopha ni borok rok bai government rokni chaitokmung bobo bisi kotor khai nukjak, government or particular kuno somproday ni borok ni nijoswo borok rok, othoba jonota, bobo bisi important. Khub mosto mosto chini samung nangmo proshno. Ang TMB channel ni je, mane khobor thungnaima ba chini media ni takhuk, bono ang bari khe kha kaham khakchangmai phai o, important proshno khe man bo. Je kuno jati durbol theke durboltoro je jati, je somproday, brao no chung tuisa tei binani khe ekdige chung unity ma ong nai. Jara chung deprive ong tongnai rao, chung chini odhikar somporke sina nang nai. Nung ekta kau nangnai jono, aini odhikar somporke jodi se ang socheton kroi khe ang sainani bo mai ya. Prothome chung awareness ong nang nai. Aini tma odhikar, ang tma maithai tong. Erpore jodi se ang odhikar somporke socheton khe saimai ya khe ang sob somoi no bonchito ong nai. Abo brao no siyama rao no, siyama jara si tongnai rao. Chini Tiprasa ni bising yo. Mone koro ta ekta Korbung jati, Kombur somproday. Khub brao minimum songkha. Brao no deprive khe tong ha, brao onek pichai tha. Brao kintu brao nije pho no siya je aini odhikar tma, ang tma maithai tong. Abo dei khe bung siya pho no mai ou. Aboni khetre wo jara chini Tiprasa ni bising yo jara sinai, jara sikhito, jara gyani, jara guni, brao kintu brao no thang awareness ma khe nai. Nrao ni le arkhe ong tong ha, nrao bobo se nang ou, nrao pho bo maithai tong ou. Karon brao sa se mai ya. Ang lekha maimo kroi khe ang ABCD hing pore se mai ya hing khe. Ang khe ang ABCD sa mai ya khe nono English the sa khe le ang le muha pho mchi ya ong nai. Thik abo ni bagoi chung jara jonojati bsing yo, Tiprasa bsing yo chung abo dei brao no awareness ma khe nai. Erpore sorkar jokhon, sorkar thing jokhon abo pursue khe nai, sorkar ni completely daityo ebong kortobyo brao no special attention ri ye, brao no development khe man bo ye, ekkebare khub special attention ma la nai. Abo jodi se khe ya khe, government jodi se brao no special bhabe attention ri ya khe, special bhabe brao no sujug ri ya khe, brao kuno din kintu unnoto ongmai ya, ebong brao kma dei, kma dei, ekkebare kma khaoh thanng nai. Jehetu sir, nung to tabuk, tamoni hinai, Reang community ni wngwi represent khai tongma tabuk o koklamo, sir. Belai important, nono to tai tamo khai khe hambai yaphar sinai saimaliya, nini nangkukmani jora rokno chwng bai share khai tongkha, chwng bai expand, tamni spend khai tongkha. O jora o chwng nini khukti belai kheno belai important kok rok khna kha. Hai khe tabuk paithak sir, o topics no tei paithak. Hai khe rangchakni takhuk song bosong norok ta kotol khudi, most important topics no tei ang phai tongo live bo, 8ta o abo chengnai. Takhuk song bukhuk song, sir ni thani chwng silainani muchungmani hingkhai Tripura haste o bo district o prai bwswk jora tei Reang community tong tong, borok no nwng tinini o salo tamo special message rwnani muchung regarding development of your society, our society. Bari khe hambai, tre khub important ano kau sungha. Aini je ang sijamo, je aini solpo gyan, Aini thing yo chung ekta chini local, through chini local limit o chung ekta census khemo tong ou, Reang ni bagwi sara Tripura o. Chung first chini majority tong ou South district, erpore second tong ou North district, tarpore third tong ou Dhalai district, tarpore chini onnanno district o chini Mustimoyo sasa tong ou. Kintu all the deprive khe chini Dhalai district o no chung nini South district ebong North district ni tulonai blong tao phano tola klai tong kho. Ebong emon emon subdivision o tong ou, jemon ang example hisabe Kamalpur district, minimum chini aro Reang poribar tong ou. Ebong blong khub deprive. Chung kmamwi bo chini se census o phai, ang joto no CDM bo sao, je jehetu ano proshno khe haba, ang ta sia time la sanai. Chung bo Bru Songrongma Mthoh ni banner o charta organization tong, branch organization. Ebong recognize. Chung Bru Chudri Mthoh wngkha ou, ek number. Bru Chudri Mthoh ni daityo tma, brong chini customary law onusare brong bichar khe nai. Bichar khe man bai chini tinta tier tong ou. Prothom para chudri level, tarpore medium khe chini intermediate o khe tong ou chini habai chudri. Mo last o khe tong ou chini Kaskau dorbar. Abo khe chini high, mane ekebare supreme ongha. Bo tinta chini sara Tripura o town jora o chung 1832 ta para chudri khamo tong ou. Abo bai chung buktui district o ba buktui subdivision o chini Reang bang tong. Abo chini thing ekta totho tong. Kamalpur bo matro chini 11 ta para bai se chung aro ekta habai khamari. Mami aro bhougolik obostha eto durbol, ta brong bo PM Jonomon theke suru khe chini Reang ni je sujog subida manma, PTG doptor theke je sujog subida manma, abo no pura bonchito. Karon brong te sade sa se mai ya ro. PTGB doptor pano hiya. Ar khub durbhagyo, ang bono taulo sayai uya jehetu ano sotto kok. PTGB doptor mane Reang no development khe ma mo special PTGB doptor. PTG theke PTGB ongha. Kintu aro khub durbhagyo, khuboi mane sanghatik sanghatik chintar bepar, sanghatik sanghatik bismito je aro PTG doptor ni adhikarik totha chini director office o ekjon Reang phano aro employee kroi. Chinta khe di. Bo tma bo. Aro kintu onnanno somproday tong ou, even songkhalogun somproday pho tong aro. Tarpore nini jati ni totha Bangali somaj ni to bangma no tong ou. Kintu PTGB doptor o tma mi chini Reang ni aro recruitment ong yang phi. Bo chung no deprive, abo chini Reang rao bono chung kuno din demand khe bi ya. Bodei khe bono chung joto no sa ou, jan jan ni maithai no odhikar somporke chung socheton tong nangnai. Ebong abo odhikar theke jodi se chung no bonchito khe hing khe chung ekottrito bhabe, unity bhabe chung abo no songram ma khe nai, dabi ma khe nai, andolon ma khe nai, abo no realize khe nangnai. Are khe kintu chung tao chini jeta sumo, je chini bibhinno subdivision o chung tao phano chini Reang, bo je bijoli bati, bo je electric, bo no sni ya kho tong ou. Ebong gari nuh ya khoma tong ou chini Reang o. Asuh jora chung ekebare bonchito, nipirito, nirjatito. Amo no tini PTG, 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 PTGB hing yamo. Mambo ye vulnerable se ong tong ha chung le. Bono sathai klai ou, PTG theke chung no onek bosor chalao ha, PTG ra special rang ri ou, special rang ri ou, special rang ri ou, bibhinno rokom Reang no bono development khe mambo chung government special efforts la ou, efforts la ou. Prokito pokkhe khe abo PTG ni rang tre onno somproday, onno jati rao abo no, abo rang no brong chá tong. Chung no sothik bhabe chung no chá ya. Ba chini dominated area o abo development ong ya. Abo chung deprive. Tao torko mane khub bismito ashchorjo bepar. Chini Reang somproday o gari sni ya tong ou. Ebong bodin ma nini motorable lama to hakchama. Kacha lama. Ekta kacha lama torko kroi. Kuno communication facility kroi. Pure water ba tui nuan man pore kuno facility kroi. Abo din ma habitation chini thing gbangma tong. Chini bibhinno chudri rao report khe ou. Abo tao chung government no ebong department no special bhabe chung mamo demand khe, chung no census ni bagwi chung no subida man nai, census ma khe nai. Chung aro pa to thotoi bi nai. Chini Reang o koto poribar tong, koto population tong, koto chla tong, koto broi tong, koto Hindu tong, koto Christian tong, koto tma dormo tong, ta pasapasi koto chakri khenai tong, bsa sikhito tong, osikhito bsa tong, koita para tong, chung abo dei khe pura totho tei bai hing khe chung government no jodi se, chini department no jodi se, abo chini human resource ni chung jodi se at a glance jodi se government no ri kha hing khe, brao ba department no ri kha hing khe, brao chini budget khenani ba action plan khenani, abo khe nma baoh ye brao ni baoh ye subida ong nai. Chini Reang wo taoh pho chung ekebare sob chaite PCA se. Onek jon hoito khe nrao ni, sao chung no, je nrao Reang wo ba TCS ong ha, nrao Reang wo ba TPS ong ha, medical officer ong ha, engineer ong ha, kintu songkha, abo no jodi se chung gor porta khe khe 1% pho kroi chini thing. Khub durbhagyo. Abo bai ye chung bono ta jeta no proshno khemo, chini songkhai dik khe south bai north, erpore third tongo Dholai. Kintu unnoti dik diya south bai north kisi sa agaiha, kintu onek district, onek sub division, Gumti Tumti theke suru khe bibhinno inter area rao taoh pho no chung deprive. Okay, sir no belai belai kheno hambai. Tinini special je koklam, o koklam o chwng tini mankha sir no. Hwnkhe obono twi rangchakni takhuk song bukhuk song, joto chini Reang community ni takhuk song bukhuk song norok bahai wngjak kha. Tripura haste o tongnai joto Tiprasa rok bahai wngjak kha. Obo twi kahai important kok rok no tumung norok share khainani muchung kha hwnkhe TMB News and Entertainment channel ni 8974868093 o number norok contact khai mano, norokni uansukma rokno norok share khai mannai. Takhuk song bukhuk song nai tongkha hwnkhe norok tabuk phano o channel o kwtal kho hwnkhe norokno koinani muchungnai, o channel no subscribe khai nadi, je mantwi khaiwi phaidi chwng. Tini to particular kaisa Reang community no base khaiwi o talk show wngkha. Reang takhuk song bukhuk song okra chakra joto sir madam gyani guni joto rokno ang koinai, norok obono norokni takhuk bukhuk mare kiching rokni thani o share khaidi tinini o koklam no. Phaidi chwng obotwi kheno bwskang agulai. Joto no hambai, hor kaham nai tongmani bagwi. Takhuk song bukhuk song tabuk no chengnai, katai kaisa live stream, belai kheno heart touching, kisa sensitive bo wngkha, hai phano obo belai khe important wngnai. Choyawi nai tongmani bagwi koinai, tabuk no chengnai abo.